Masih nganggur aja hidup. Daripada gua nganggur, mendingan jual pucung hijau. Kan lumayan. Si Dangdang, harganya goceng. Lumayan lah, untung jadinya. Bukan untung, jadi nggak buntu. Ha, lumayan lah, asik. Ah, beginilah hidup gua nih, nganggur, jual pucung hijau. Lumayan lah, sehari-hari. Apalagi yang harus gue lakukan ya beginilah. Nganggur jual pucung hijau. Nah, lumayan lah. Pur, yang hijau. Pur, yang hijau. Lumayan. Mau itu doang, pur, yang hijau, pur, yang hijau. Agak goceng, lumayan deh gue kenceng. Asik. Bener-bener lah, makan gue bener-bener udah kenceng lah nih, masih kucing hijau, lumayan. Masih gini, jadi banyak si Dangdang. Lupa bawa golok lagi. Ini bambu buat bendera 17 Agustusan. Aduh, kayak gue mesti pulang dulu ngambil golok. Ji, ngapain lu? Ini gue pilihin bambu buat bendera. Bendera? 17 Agustusan. Udah begini amat. Lupa bawa golok gue. Oh iya nih, ada tukang paket buat lu nih. Tukang paket? Iya nih. Gua nggak tahu nih ini. Apaan ini, Dek? Jauh. Hah? Coba aja. Gua buka ya? Buka dah. Wah, bikin nomplok. Apaan? Selamat, Anda mendapatkan uang undian sebesar 1 juta, Dek. Wah. Gua dapet duit. Hebat tuh. Segera ambil di kantor pos terdekat. Terima kasih. Langsung diambil. Rezeki, Dek. Iyalah. Ayo. Bagi dua nih. Nanti besok. Waduh, mungkin uangnya angus nih. Ya udah sekarang nih, Nyan. Sekarang nih ya? Ya, sekarang lah. Mandi dulu, Dek. Nggak usah mandi, ngapain lu mandi? Segitu aja udah. Udah dari tadi inian bambu, bau lah badan. Itu dong, segera diambil, ngapain mandi dulu? Segera Ambil dulu diambil. baru mandi, ambil dulu baru mandi. Lu ikut? Ayolah, terakhir lah gue belum makan nih. Cuci tangan dulu, tangan. Ya lah, ngapain lu mandi? Ambil lah. Ayo, Let's go. berang, makan ketupat, berangkat. Ya, aja lah. Wah, enak banget nih. Besok pagi udah jual bucek hijau nih. Bucek hijau ini makanan ini sehat nih. Pagi-pagi harus dijual emang nih. Ya, namanya lagi nganggur, hidup bingung. Jual apa? Jual aja bucek hijau gua. Lumayan. Waduh, sorry. Gua buru-buru. Ada orang. Sorry, gua buru-buru. Sorry, gua buru-buru. Ya, golok. Sorry, gua buru-buru. Sorry, lu ngapain nih? Lu ngapain nih? Wah, masuk kali ini gua kacang hijaunya nih. Hah? Bisa jadi. Hei. Tes satu. Biar keluar, biar keluar. Nah, ini Pak. Yang bisa. Ini bolot. Ya. Sorry, gua buru-buru. Nih gua dapet undian. Pakai gini ya, bahasa isyarat. Lu ngapain sini nih? Hah? Nih. Ya. Udah bolot, dia tahu lagi. Temen kita jadi bolot, Bre. Tabrak. Ya, lu sih buru-buru. Sorry, Bang. Saking senengnya lu. Sorry. Pakai gini ya. Gua nggak bisa. Bram, Oji, tabrak lu. Maaf. Apa begini-begini? Hah? Jadi ketika parkir. Tiga parkir si Onom. Oh jual, oh dijual. 5 gope, 500. Ya, oh 5.000. 5.000. Oh, oh. Kalau mau jual mesti matang dulu. Ini belum matang nggak bisa dijual. Apa sih? Udah lagi masak. Masak. Oh, dia lagi nyari ini nih, bersihin dulu nih, nyariin batunya nih. Bersih gitu doang bersihnya. Ini gimana nih jatuh nih? Tabrak gua. Mau tiup deh, kupingnya deh. Yang sebelah sini nih biar dia nyoplok lagi. Tiup. Coba. Di sebelah sini tadi kan kena air di sini. Tuh. Ah, belum keluar deh. Coba. Masih tuh. Masih blow on, belum keluar tuh. Hah? Masih bolot. Aduh. Ini gua buru-buru nih. Lo jalan lu udah keburu terlambat lo, kantor pos tutup. Gimana kasihan ya anak orang. Hah? Huh. Ngomong. Gua takutnya numbuh di dalam kuping. Togenya. Lah, makanya. Togenya udah numbuh. Hah? Oh, dia mau jual mau makan. Gue selamat, Anda mendapatkan uang undian sebesar 1 juta. Baca. Oh, dibagi. Ntar gue bagi nih, nih. Segera ambil di kantor pos terdekat. Thank you. Dia mau ikut kayaknya deh. Mau ikut. Alah dah. Lu lagi begini nih. Kuping lu dulu korek. Coba ngomong sekarang. Nah, bisa. Duit. Gua dapet duit. Berapa? Kantor pos. Berapa? Tadi kan udah gua bilang baca 1 juta. 1 juta. Oke. Gua mau ambil sekarang nih, buru-buru. Bagi. Apa salah jadi diubah kayak cewek lu? Bagi. Sekarang kayak cewek dari ini. Banyak. 1 juta. Weh, jadi brand dong. Ini gue yang dapet, bukan lu. Gue yang dapet. Tadi gimana dari tadi? Iya, buat lu. Ada tukang paket buat ojek ya, guys. Bagi. Bagi. Yaudah, ayo. Yang tinggal ya? Yang tinggal gak? Bawa. Bawa sana, bawa dah. Tinggal. Mana si Bram? Lama banget jalan, Dre. Ayo dong. Tinggalin, Dre. Kalau kita di kantor pos, duitnya bagi dua. Lamaan jalannya. Masih deh. Ayo, banget deh. Ayo. Waduh. Mana Andre? Oh, gini. Wah, kacau nih. Ah, gua tinggal. Ah, langsung aja dah, gua. Jual bubur aja dah. Daripada gua nganggur. Buset.